Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, pañca mahāpariccāge tisso cariyā, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravirājaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhambhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Vesāliyaṃ viharati mahāvane khuddakarasalayāṃ. Tena kho pana samayena bhagavā tassa rattiyā paccudāvanaṃ paccudāya mahākaruṇāphalasamāpattiṃ samāpannoti. Pahujanahitāya pahujanadukkhaaya lokanukampāyaṃ atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ Ānandaṃ āmantesi: Paccāya Ānandamanussānaṃ amanussānaṃ vihetī ānaṃsoti Ānaṃ. Uggaṇāhi Ānanda imaṃ nalāṭānaṃ, vācehi Ānanda imaṃ nalāṭānaṃ, manasikarohi Ānanda imaṃ nalāṭānaṃ, pariyāpuṇāhi Ānanda imaṃ nalāṭānaṃ. Mā ma bhāsitaṃ yathā maṃ sāraccaṃ kumbhaṇḍānaṃ nissāya rājabhayena parimuñcissāmi, corabhayena parimuñcissāmi, aggibhayena parimuñcissāmi, udakabhayena parimuñcissāmi, āvattabhayena parimuñcissāmi, vivattabhayena parimuñcissāmi, āvattavivattabhayena parimuñcissāmi, bhūtadhammārena parimuñcissāmi, pisācadhammārena parimuñcissāmi, yakkhabhayamārena parimuñcissāmi, totapamārena parimuñcissāmi, sabbabhayena parimuñcissāmi. Kaso saso senakaṃ totakaṃ vitotakaṃ rājakaṃ rakaṃ rakaṃ sabbato yogena parimuñcissāmi. Aggaha parimuñcissāmi, palighaha parimuñcissāmi, aggapalighahā parimuñcissāmi. Ehi tvaṃ Ānanda catūhi mahārājehi tiṇṇaṃ pañcakhaṃ selāmaṇimayaṃ pattaṃ lajjampayāna silāpokkanīyā udakaṃ āhetvā Vesāliyaṃ pavesetvā sabbalokanathāya atiñcāmimaṃ nalāṭānaṃ buddhaguṇābhivīti, panathāya atiñcāmimaṃ nalāṭānaṃ dhammaguṇābhivīti, panathāya atiñcāmimaṃ nalāṭānaṃ saṅghaguṇābhivīti, panathāya atiñcāmimaṃ nalāṭānaṃ āyasmanto asītisāvakatayoti. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi maṃ rakkhantu ārogyena sukhena ca. Buddho atulayyo dhammo saṅgho atulayyo mānubhāvo. Ete pāsaṃ satthānukampi vuḍḍhī niccaṃ ete pāletu natthi sukhino tu pāṇinoti. Koṇḍañño Sārīputto ca Moggallāno ca Kassapo Kumāro Uruvelonathi ca Kassapo Pallāto Ratthapālo ca Nāgo Aṅgulimālako Subhūto Bhāradvājo ca Puṇṇo Aggirasī Pulasī ca Upālī ca Gavampati Udāyī Kāludāyī ca Lokudāyī ca Savalī Samiti ca Anuruddhopi ca Satthado Nāḷāgako Uttarevoca Revoca Kaṅkalevoca Ñātiko Sunando Khemānando Nandaseno Upanando Ānando Nandakappo ca Paṭhāma Nāmo Nāmo Saṅkhāmo Vijitopi ca Pariṇotappo ca Upasenako Sopāko Uttaro Sukhathero Anuruddho Bhātiyāthero Anujotiyo Khemiyaro Mihiro Bāho Sucūlapaṇḍako Mahāpaṇḍo Sumano Parātako Moggallānako Soṇakappo ca Soṇako Soṇakaṇḍo ca Soṇo ca Kaccāno Aṅgīso Byāpākkulo Rāhulathero ca Nāgaro ca Kassapo Appathero ca Jhātilo Iccete sīti sāvakā tayoti. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi maṃ rakkhantu ārogyena sukhena ca jarantā dīghantā va nibbanti anāsavā sadā. Rakkhantu maṃ sabbe āme rakkhantu sabbadā. Metteyyo Uttaro Rāmo Paseno Kosalo Vibhūti Caṅkī ca Soṇo Subhūto Dayabrāhmaṇo Nalākī Pariḷāyo Bodhisattā.